မင်္ဂလာပါကလေးတို့对啦啦之前，ဗီဒီယိုလေးတွေဖွင့်မယ်ကျတော့ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်က presentation လုပ်ဖို့အတွက်ပြောထားတာတွေမှတ်မိတယ်ထင်တယ်မှတ်မိကြလားဒီကျဟွာဒီကျပြောပါကလေးအမှသားတို့ group ထဲကလေတစ်ဟက်ယောက်ကလေအမှမေ့ပြီးတော့မလုပ်ဘဲနဲ့မလုပ်တာဒီနေ့လေအဲ့ခဏလောက်ဟွာတရက် extension ပေးပါဦးရှင်မေ့ဟွာအမှတဲ့ဟွာ group ထဲကတစ်ဟက်ယောက်ကဒီရှင် China နဲ့ USA အတွက်နော် energy consumption တွေသုံးတဲ့နေရာမှာဒီကျတို့လုံခိုင်းထားတဲ့အကြောင်းအရာလေးကမင်းတို့ partner တွေနဲ့ဆွေးနွေးပြီးတော့နော်သူတို့နိုင်ငံရဲ့သုံးစွဲမှုအနေအထားလေးတွေဘာကြောင့်ဘလို့ကွာခြားတယ်ဆိုတော့မင်းတို့ point of view ကနေပြီးတော့နော် point of view တစ်ခုတည်းတော့ကြည့်လို့မရဘူးပေါ့ view ပေါင်းစုံကနေကြည့်ပြီးတော့ presentation လုပ်ပေးရမယ်ကဲဒါဆိုရင်ရဲပိုင်တို့ဖွဲ့ကအစ်စ်မပြေဘူးဆိုတော့တို့ကလူလေးခုပြန်လာတယ်ဟုတ်တယ်မလားပြောဘယ်သူပြောမှလဲတန်တူတာလဲဟုတ်ချက်သားဘက်က Wi-Fi ကျသွားလို့နောက်ကျမှရောက်လာလို့ ဘာမှမသိရသေးဘူး presentation ကိစ္စဆွေးနွေးနေတယ်အဲ့တော့10ယောက်ပဲရှိသေးတယ်3ယောက်ကဘယ်သူတွေမရောက်သေးဘူးလို့အဖွဲ့တွေကတော့ပြီးရတဲ့ဘက်ကအဖွဲ့တွေစင်းနေပေးထားပြီးသားအဲ့ဒီနေ့ပဲအဖွဲ့ ready ဖြစ်မနော်အရင်ဆုံးမင်းတို့ဘက်ကရွေးချယ်ပေးပါအဲ့ဒီနေ့တို့ယောက်ျားလေးဒီကိုခေါင်းဆောင်ထားနော်ဥတီထားပြီးတော့မှမိန်းကလေးတွေနဲ့ပြန်ဖွဲ့စည်းထားတာဟုတ်တယ်မလားရဲလာပြည့်မြတ်တို့တန်တုတာတို့စင်းရှိလား address ဆိုရောက်ပြီလားမရောက်သေးဘူးရောက်ပြီနော်ဘယ်အဖွဲ့အဆင်ပြေမလဲဟုတ်ပြီ address ဆိုလို့အဖွဲ့အဆင်ပြေမလားဒီချက်သားဟိုလက်တော့ဖွင့်မရသေးဘူးရှင်ဘယ်လိုဖွင့်မရတာအခု share download ထားတယ်ခုနကဘာမှနှိမ့်မရဘူးရှင်အခုကဖုန်းနဲ့ကြောင်းနေတယ်ကဲအဲ့ကျန်တဲ့သူတွေအကုန်လုံးပါဇက်ပိတ်ပြီးညိနေဆိုတော့တရားမှ ready မဖြစ်သေးဘူးလားက ready ဖြစ်မေဘူတော့ဖြစ်ပြီလားတမီးတို့က average ဆိုအဆင်ပြေပြီချင်းဟုတ်မေဘူသားတို့က average ဆိုပါတယ်ဖွဲ့ပေါ့ဟုတ်တယ်
average ဆို depends on you ဖြစ်နေပြီနော် ကျရပြီလားမသိဘူးခဏလေးကျလောက်ကျ ဒီချက်သမီးကိုလည်းလုပ်လို့ရတယ် ဟုတ်ပြီမေမြတ်နိုးတို့လည်းရတယ်မေမြတ်နိုးတို့ကဘယ်သူတွေပါလဲမေမြတ်နိုးရဲ့ သမီးရဲ့တက်တူတာရဲ့ခိုင်မရ 3ယောက်ဟုတ်ပြီ average ဆိုလို့အဆင်ပြေပြီလား ဟုတ်ရပြီကျဝင်လာလိုက်တော့ ဟုတ်ပြီကဲဒါဆိုရင် average ဆိုလို့အဖွဲ့ပေးပြီးရင်မေမြတ်နိုးတို့အဖွဲ့လုပ်မယ်နော်ဟုတ်လားအဲ့တော့ရဲပိုင်က ပြောတော့ဟို randomly choose ပါဆို ရတယ်လေခလေးတို့အခုအစင်သင့်ဖြစ်နေတဲ့လူတွေရွေးကိုယ့်ဟာကိုယ်ရွေးလိုက်လေရတယ်လေ အာ ဟိုအရင်ဆုံးတီရှယ်ကမင်းတို့အဆင်ပြေအောင်လို့အရင်စဉ်းစားပေးလိုက်တာအခုဟိုဖွဲ့ကရဲပိုင်တို့ဖွဲ့ကအဲ့လိုကိုယ့်ရုပ်ကာယဖြစ်နေတဲ့အခါကျတော့အဲ့တော့ကျန်တဲ့3ဖွဲ့ပေါ့အဲ့ကျန်3ဖွဲ့လည်းပြန်ပြီးလို့ရတယ်ဘယ်လိုအရင်ဆုံးလုပ်ရှင်တယ်ဆိုတာအရင်ဆုံးတော့အကောင်းဆုံးပဲပေါ့ခွေရေးပို့ရတာပေါ့သူများလုပ်တာကိုကြည့်ပြီးမှဘာတွေလိုအပ်မလဲဆိုတာထပ်ပြီးတော့မှဖြည့်ရင်သေးတာလားဒီနေ့ကတော့ဖြည့်ဖို့လည်းအချိန်ရမှာမဟုတ်တော့ဘူးလေဒီနေ့ကြာမယ်နှစ်ဖွဲ့ရတာရမယ်မေပူပူသားတို့စလို့ရမလားမီးတို့ပြန်ပြီးတော့ရွေးချင်သေးတာမယ်စလိုက်ပါတော့ဟုတ်လားနော်ပထမဆုံးလုပ်တဲ့အဖွဲ့ကတော့ဒါဘု து ပေါ်မှာမိခွင့်ချင်းမရှိပဲနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ idea အတိုင်းပဲသွားပါပေါ့နော်သူနောက်ရက်တွေဖွဲ့ရတော့တခြားဖွဲ့တွေလုပ်ထားကြည့်ပြီးတော့ဘာလို့တည်းဆိုတာတော့ထပ်ဖြည့်လို့ရတာပေါ့ကဲစမယ်ဆိုရင်စလိုက်တော့နော်ဘယ်သူကအရင်ဆုံးအဖွဲ့ leader အနေနဲ့ introduction လုပ်ပေးမလဲကလေးတို့ PowerPoint မဟုတ်ကလေးတို့ဘာနဲ့လုပ်ထားလဲ presentation file sharing လုပ်ပေးပါ secretary ကခဏလာဆောင်ပေးရလားဒီကို file ဖွင့်နေပြီလို့ ရပါတယ်
ဖတ်လို့ရပြီနော်ကလေးတို့ Hello everyone. So we're group 2 and today we're going to present about the project titled The Energy in the USA and China. So these are the outlines. The first is we're going to talk about energy production, and the second one is energy consumption per year, and the third one is how it's used and why it differs for each country. So before telling about the energy uses in each country, I would like to explain about the energy production in each country. So for USA in 2024, the natural gas was the main energy source for it. According to the accounting of the 38% of the total production, or maybe 38 trillion cubic feet. And then crude oil was the second, contributing around 27% and reaching a record of 13.2 million barrels per day. Overall, the US energy production reached an all-time high of 103 quadrillion BTU. 1 BTU is equal to 1,055 joules. Natural gas produced about 43% of the total electricity, while the renewable sources such as the wind, solar, hydro, and biomass represented around 24%. For the first time, wind and solar together produced more electricity than coal, generating 17% compared to the coal's 15%. For China in 2023, coal was China's main energy source, accounting for about 74% of total production, or 93.8 quadrillion BTU. Renewables, including hydro, wind, solar, and biomass, made up about around 9%, and the natural gases supplied 7%, and nuclear contributed about 4%. For electricity generation, coal produced about 60% of the total, and hydro followed at 14%, while wind and solar accounted for 18%. And nuclear made up about 5%. By early 2025, clean energy sources such as the wind, solar, hydro, and nuclear increased to 39% of China's electricity, up from 34% of the previous year. At the same time, coal share fell to 58%, and in the mid of 2024, clean energy briefly hit about 44%, which brought coal's share down to 53% at that time. Okay, so now that we're done with the production part, we'll now be talking about the consumption part. So this is the energy consumption of each country per year from 1990 to until last year, 2024. So you can see that China right here, it starts at very low, about 600, and then it is slowly increasing until now. So in 2000, in 1000, in 1990s, so in 1990 and 2000, rapid industrialization and urbanization led to a significant increase right here, and then it is steadily increasing until now. And there's a dent right here because of pandemic and COVID-19. And then for the US, the energy consumption peaked at early 2000. About right here, peaked at early 2000. Yeah, and then it declined due to the improved efficiency and economic improvement and growth in renewable energies. And in 2020, the energy consumption decreased. It reflects the COVID-19 impact on the economic activities and energy demands. In 2024, it is estimated to come back to the pre-pandemic levels as before for energy consumption. And how energy is used. So you can see that 70% of energy in China, 70% of its energy use goes to
use goes to industry, and this indicates that China's economy relies heavily on manufacturing. Large factories and production plants use most of the energy that are produced in China, and about 20% of energy goes to home and offices. This lower percentage indicates that households have fewer energy demanding appliances, smaller living spaces, and possibly less demand for heating and cooling compared to the US. And for China, transport only use 10% of the energy. This might be due to the more people using public transport, trains, or bicycle, along with lower car ownership rates than in the US. And in the US, 35%, about 35% of the energy goes into home and offices. Larger houses, more electrical devices, and more powerful heating and cooling system boost this share. So compared to China, they use like heater and air conditioner more. And about 30% goes into transport. This is because of the USA car culture. Long distances between one places to another make transport a major energy consumer. And only about 35% of the energy used goes to industry because many of the manufacturer in the US is very efficient, and a lot of them are in abroad, so they don't use that much energy compared to the China. Okay, so this is the data collected from 2000 to 2023. You can see some change in the China's energy consumption and energy usage, but you can't see any difference in America's chart. This is because they maintains the balanced economy and balanced energy use. So now I will be presenting the reason why China use more energy for industry than USA. So in China is like world manufacturing center. China produce a huge share of global steel, cement, chemicals, electronic textile, and machinery which use high proportion of their energy. And they have less energy efficient factories. Many facilities are newer but still less efficient than advanced US facilities. In China, for USA, shift for manufacturing overseas. Many heavy industry and factories have moved to other countries, which reduce domestic and industrial energy demand, and they have higher energy efficiency. US industrial facilities often use more advanced energy saving technology, which lower the energy needed per unit of production. And the reason why USA use more energy for homes and office than China. In USA, they have larger buildings. Homes and offices in USA are generally much bigger, so they require more heating, cooling, and lighting. And they have more climate control system. Central heating and air conditioning are widely used for year round, which consume a lot of data, a lot of energy, and higher appliance use. More larger appliances and electronics are used daily, often for longer periods. In China, they have smaller living and working spaces, which require less heating, cooling, and lighting. And they have less widespread use of central heating and cool air conditioning. Many Chinese buildings only heat or cool the room they actually use, which reduce overall energy consumption in homes and office.
And the reason why USA use more energy for transport than China. In USA, most people have like car-dependent lifestyle. Most people rely on private vehicles for daily transport with limited public transport in many areas and longer travel distance. Cities and towns are spread out, so trips between homes, work, and shops are like often much farther and larger and less fuel efficient vehicles. Many Americans drive SUVs and trucks which consume more fuel than smaller cars or electric two-vehicle common in China. But in China, in extensive and heavily used public transportation network, China cities China City has large subway, bus and train systems that may people rely on instead of private cars and high urban density. People often live close to work, school, and shop, resulting in shorter travel distance and less energy consumption. Relatively low private car ownership. Fewer people own personal vehicles, which reduce overall energy use in transport. And the reason why in the USA energy usage is more evenly across sectors. Balance economy. The US has a mid-strong industrial production and high personal vehicle use and large residential energy demand and high transport energy use. High dependent lifetime and long travel distance make transport a major energy consumer, keeping it closer in scale to industry. And large buildings and climate control. Big homes and office and year-round heating cooling system make building energy use comparable to other sectors. So that's all about our presentation. Thank you for listening till the end and feel free to ask any kind of questions. Any question from class? We have nothing to ask. They explained it really good. That we don't have anything to ask. You think it is perfect? Well, in my opinion, yes, it's really good. Yes, it's a perfect presentation, and the slides are so good. It was very simple but very interesting. It was really, really like eye-catching. If you have no question, I would like to ask about only 2 questions. Are you ready to answer my question? Please listen me.
Anyone can answer from class now. And you have presented about this energy consumption from these two countries. How do you think? Which country is growing its renewable energy usage faster? Last question is for us, right? Which country is growing? Yeah, like is that question for us, like our group? And focus to your group. And focus. Oh, okay. Is renewable energy usage faster? So that would be the USA because of it is already talked about in my chart for Mhm. energy consumption. Please show me again this. Okay. About renewable energy. So I have like been in seeing yes, in the US, so the energy consumption is less. So I think they are increasing the rate of the renewable energy so that they could decrease the energy consumption. do you understand my question? Renewable energy. If it is like renewable energy, I would definitely choose China because like there's like a big expansion in there, like mostly in solar and wind sectors, like compared to United States. Hmm. In US, they don't use. They use less There is like renewable energy. yeah, they use like less renewable energy compared to like China. There's like big like a big like improvement using in like solar and wind for China. So like China took like more China used more renewable energy because of solar and wind. I think like it was in like 2023 where like China started using the wind energy and solar energy more. Yeah. And anyone from class who can answer this question completely? Not from this group. Anyone from class? Jizian answered this question. Good, but I would like to listen other opinion from class.
No one answer. I will ask the next question. Descendant may puputa episode. About electric vehicles. Consumption, energy consumption. Coming next 10 years, how is their energy demand? How will shape, how will it shape energy demand for vehicle consumption, energy consumption? Next 10 years, how do you think it? Understand my question? I think like in like 10 years, there will be like EV adoption. What is it pronounced like that? Adoption? Yeah. Because like even now there are like lots of like EV cars, so like there will be more EV adoption and also the energy efficiency. Because like EVs are like more efficient other than like rather than others. So I think like it will improve and it will have like a very supportive demand for vehicles. Yeah. You said using EV vehicle, how will affect it for other consumption? Like the oil demand part would decrease because you're using EV in 10 years. Mm. Mhm. Other students, can you answer it? Yes, maybe that your answer is good, Giselle also. I would like to know other opinion. Like if we use like more EV in the like future for vehicles, like we will have like more energy for the more electricity energy for like households, like the industries and yeah, those kind of stuff. If they use the vehicle, energy consumption is so high. And emission and pollution problem. It is a climate impact. If they use EV vehicle, the climate impact has less problem, I think so. It is only guideline to answer about this question. Can you add this question? Better answer? Like if we use like EV for cars, like will we have like more electric power for like the household and the industries? Like they would use less fossil fuels, so like the odds would heal because they will be using electric power, so there won't be like pollution, like air pollution, and like there'll be less air pollution, and the art would heal from those like global warming and ozone layer damage stuff. Okay. Thank you so much. Do you have another question in class? 5 more? Let's do Yeah. that. Do you have any idea to ask this group? No.
Thank you for your presentation. I think your group works more than I guess. No? Let's start another group. Kaimo group. Okay. Time to the screen share like that. Okay. So wait. So a comparative study across different sectors. So today we are going to talk about China and USA, and I am Tantu Da, and my group members are Mimia No and Kaimo, and we are group 1. So first of all, I'm going to talk about the US economy in 2025. The United States has a very strong and developed economy. It is called a mixed economy, which means the government and private business both play a role. This economy is powerful because people work very productively. The country has good roads, railways, and airports, good transportations, and it has many natural resources like oil, gas, and farmlands. The US is also important in world trade. It buys more goods from other countries than any nation, and it sells the second most, which means US is the world's largest importer and second largest exporter. It has the biggest market for goods inside the country, and it leads the world in selling services like banking, education, and technology. But in 2025, there are some problems too. So the job market is getting weaker. Fewer industries are hiring new workers, and jobs growth is slowing down. There is also pressure from inflation. That means the prices for things like food, gas, and rent are going up, and people are spending more money. Another issue is that rising national debt. The government is borrowing more money, which could cause problems in the future. So while the US economy is still strong, it faces some big challenges this year. So this is about the economy of China and the People's Republic of China's development from of the poorest countries to one of the largest economies, but the biggest of any country. And China is also the world's largest consumer of numerous commodities and accounts for about half of global consumption of metals, and manufacturing has been transitioning toward high-tech industry such as electronic vehicles, renewables, telecommunications, and IT equipment. And services has also grown as a percentage of GDP. China's energy profile reflects both its relentless demand growth. So there was the economy of China. So next slide is about what is energy. Energy is the capacity to do work, meaning the ability to cause a change or move something or make something happen. So it comes in many forms like energy of motion, so energy due to position or configuration, and thermal energy stored in chemical bonds carried by moving electrons. So stored in the nucleus of atoms, and energy can't be created or destroyed. It can only be transformed from one form to another. So this is China
this slide is about China. So for industry, they are likely to be the largest sector, reflecting China's role as a global manufacturing hub. Heavy industries such as steel and electronic consume significant energy. And for home and offices, smaller share compared to the USA, possibly due to lower per residential energy use and fewer energy appliance. For transport, they are relatively smaller portion through growing rapidly with urbanization and increased car ownership. Public transport such as high-speed rail may reduce per person energy use. Next is about USA. So for them, home and office are larger share than China, reflecting higher standard living. With air conditioning, heating, and larger home. For transportation, they are significant portion due to car-dependent lifestyle, long commute, and transport. Gasoline is a major energy source. For industry, they have smaller share than China as the US economy is more service orientated with manufacturing playing a smaller role. So we have a question and answer. I'm gonna ask you guys that which sector consumes the most energy in China and why? Anyone who can answer this question. Does anybody want to answer? Okay. Isn't it industrial sector? Yes. Correct. So who want to answer number 2, please? Because they have large homes Yes. with the US. Yes. Correct. What about What about number 3? Like, and then like because they use like that truck instead of like EV car, which consume more energy. Yes, that is also correct. Okay, if you guys are not gonna answer, we're gonna choose. So does anybody want to volunteer? Okay. Hello. Does anyone want to answer number 4? What factors contribute to lower industrial energy consumptions in the US compared to China? I think like they move most of their batteries to other countries which reduce like their domestic and energy payments. Okay, that's correct. How do public transportation system impact energy use in China transport sector? Who want to So, like, answer number 5? Maybe. Well, like you have to transport the good that you make from your factory, so like Uh-huh. the transport affects the like energy use because like the China have to transport a lot of goods to other countries, so the energy is used for transportation a lot because they have to transport their good to the other country. Yes, you're correct. All the factories. Yes. And I also heard from Maple Bull. Do you want to answer? Yes, sure.
So like they have public transportation systems, so they use less energy than the US, because in the US they use like private cars, and for individual that will make more energy consumption. Yes, it's correct. Who wanna answer number 6? What role do living standards and home sites play in the US energy consumption? They use like higher living standards. So like for the larger homes, like they require like more heating, more cooling, and more appliance. Wait, I haven't even answered yet. Appliance uses. Okay, yeah, you can say. Yes. Is that your answer? Oh wait, hello. Yes, yes, yes. Okay. You're correct. So how about number 7? Why is gasoline a major energy source in the US transport sector? Because of the private cars. Yes, like personal vehicle, and yeah, you're correct. So thank you guys. Thank you. Your group is So we also make a poster. okay. So this is our poster. Yes, I'm done. I So would we like know to that ask. I would like to ask 2 questions. Only 2 questions. Yes, Chef. Not only your group. Now other students can answer it. What changes can these 2 countries make to use less coal? Coal is a fossil energy, no? Fossil fuel. Less coal for electricity. They can use wind energy, light energy, and water energy, since they are from nature and it is free, and you don't have to damage the earth in order to get electricity. So I think renewable energy will be the most important thing that people can use. Okay, thank you. Perfect answer. And the next question. Anyone, you can answer this question. Are you agree that do that? Yes. Yes. And about US, no? How can reduce energy use percent? About US. How can reduce? You have idea to reduce the energy consumption per person? Like turn off the light bulb when you're not using them. Please. Turn Say off the light bulb when you, or turn off like the energy consuming items when you're not using them. that's all. No, yeah, that could have Well, we can also use we can also use buses and trains like that, public transportation to go to somewhere instead of using like personal vehicles to reduce the energy used in transportation. Or And you can just use a bike. That's it depends on distance. Yeah. Where you go. No? Encourage the public transport, no? Yeah, using this for example, poster
and teaching in school, how can reduce with not this energy, how does affect it for climate change zone, no? And for example, turning off unused lights and electronic, and don't use the own vehicle, no, use public transportation, so on. Okay, your group does a good job. I appreciate both two group, no? We have only 30 minutes, okay? And the third group? Who can present? Labye Minyato group ko. Only ain Labye Minyat with Loa. Teacher, I'm not in that group. In which group? I'm with Ye Bai and Bong Duda and Phyu Phyu Aung. You are not ready, no? To present today. Oh yeah, like someone, like one of our member didn't like come to school during the, like when you come to school during that day and like Tomorrow? forgot to check the fiber. Yes, yeah, we can do tomorrow. Are you okay now? Tomorrow. Yes. Okay. If you use better technology, in factories and homes, then you can use less energy. You have to upgrade machine. In a building, heat insulator, you have to use heat insulator. Do you know heat insulator? What does mean insulator? That cannot be passed through. Like he cannot pass through. Insulator. Oh, Insulator. insulator. Yeah? Mebubuda? Tell me. Like it cannot pass heat. Or a USS is in cold region. Insulate battery, they need heating in winter, and they need cooling in summer. Insulate bedding, if they use insulate bedding, they use less heating and cooling, no? Insulator တွေကိုသုံးထားမဲ့ bedding တွေမှာဒါเนาะနေနိုင်မယ်ဆိုရင်ပေါ့ How can reduce emission? Use renewable energy. Stop using fossil fuels. I think these countries, US and China, work together on the energy project, no? If they cooperate this energy project. Do you think so? Because they are the largest energy user.
they can share technology, and that they make a bigger global no, they can make bigger global impact, so on. No, speed up the cooperation progress and reduce competition. China and US. Do you think so? Now China and US had new challenge, no? Maybe the new leaders will do it, but not the studios. Okay. About our country, how do you think Yes. this energy consumption? No, my question about only energy consumption, not other politics. Well, I would say it is really bad here because the light always go off. Yeah, so it's either like 1 minute you are watching your phone, another minute you're finding for the charger and the light went off. Okay. China and US, which country do you like most? China. China. Oh, China. you would like to stay in China? Yes, because I have a friend from US and he said it's really bad there, even though people say it's really good. So And because US literally banned us. yes, even though if we Go there. wanna go, we cannot. They Yeah. banned us. New class to come in their country. And are you interested also in Europe? Yes, definitely. In Europe, which country the most you like? Hey, UK. Yeah, UK? UK. No, I mean in Europe. Switzerland? Finland. Mm. I also interested in Finland. Please tell me loudly. Finland. For me, Switzerland. Switzerland. Oh, Yes, Finland. That do like Switzerland. yes, it's a very beautiful country. And do you like Germany? No, please, teacher, don't remind me of it again. Why? Because I'm learning German language and it terrifies me. I'm never going to learn that language again. German language is difficult. Yes. I don't know the pronouns and nouns. I can just read the word, but I don't know the grammatic things of the language. Yeah, German language is the opposite grammar in English. There is the 3 article. There, the, thus. Yes, You know, and there, the, thus. Noita and other stuff. Guten Tag, Guten Morgen, Guten Hello. Abend. Yeah, the pronunciation. ခုနအတန်မျိုးဖွင့်လာတာတင်တယ်သမီး Hmm? အခုကအတန်ကြီးကြားလိုက်တာဒီချွဲ What, dale? သမီးဘက်ကအတန်နေလေ Not, I have not. မကြားလိုက်လားဒီချွဲ No. ဒီချွဲအိမ်မှာရန်ဖြစ်နေရအဲ့ဒါကိုသမီးညီမကလာပြီးမျိုးဖွင့်သွားတာတင်တယ်သမီးကဟိုမှာဟိုဟာရေးထားဟိုဘက်ခဏသွားလိုက်တဲ့အချိန်မှာတော်တော်လန့်သွားတယ် ပြန်ဖြစ်တယ်ဒီမှာ energy consumption တောင် disturb လုပ်နေတယ်ဟလားအိမ်မှာရန်ဖြစ်တယ် okay and do you like the Japan Yes, especially the food. I hate Japan. why I hate the kanji. It's really yeah.
really hard Yes. to write kanji. It Kanji. takes like 15 strokes to write a single word. Oh. So many steps. You are so young. You can learn that at least 4 languages. At least. Mother language, English, and other 2 language, string them, no? I'm You really bad at languages. wherever you go, you have no difficulty if you can speak 4 language. And French, do you like French? Yes. Yes. If you have chance, which country you go to first? They like If you have visit. chance. Yeah? To Okay. visit. Why? To visit. Like to visit or like to study. To study. Oh. Scotland. Canada. I think I'll Italy. choose Scotland. I'll go to Japan first and then transfer to Canada, I think. You have your own dream. If you get your dream, then you have to try yourselves. No? Depends on your parents, depends on your budget, it depends on your ability. I hope one day our country is developing and our country is very peaceful and more enjoyable things we can bet coming 10 years or 20 years. If I were alive this year, hopefully, no? Okay. About energy, no? We learned and present this presentation. You have, I think you have more knowledge than this in topic, not in this book. Okay. In China, industrial energy consumption is very high because the country's economy is heavily industrialized, no? With a large proportion of its energy use. Manufacturing sector like steel, cement, chemicals. We use the product from China in Myanmar. Too many products, no? Yes, China products are everywhere. Yes. And China people are also everywhere. Global. Global. Is it good or not? I think it's good in some way. Teacher တို့ဒီလာမယ့်အပတ်အတွက်ဆက်သင်မဲ့နော် fossil fuel တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကြိုပြီးတော့ကလေးတို့စာဖတ်ထားခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဖတ်လို့ရအောင် fossil fuel အကြောင်းကို intro လုပ်ပေးထားမယ်နော်fossil fuel ဆိုတာဒီ
နှစ်တန်းပေါင်းများစွာ millions of years တို့ဒီ underground မှာ because of pressure and temperature နော်ဒါတွေကြောင့်ဖြစ်လာတဲ့ fuel တွေကို fossil fuel လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒါတွေဖြစ်လာဖို့အတွက်ကတို့နှစ်ပေါင်းများစွာစောင့်ဆိုင်းရတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့တို့ဒီ energy consumption from fossil fuel ဟာအများကြီးသုံးပြတယ်ဆိုရင်ပြန်ပြီးတော့ replace လုပ်ဖို့အတွက်ကနှစ်ပေါင်းများစွာတန်းပေါင်းများစွာပြန်ဆောက်ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါတွေကနော်အများကြီးမသုံးသင့်ဘူးဆိုတဲ့အချက်လက်ကလေးပေါ့နော်အဲ့ဒီအချက်လက်ကလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရှာထားပေးပါသူရဲ့ fossil fuel တွေကိုနော်အဓိကဘာမှသုံးတယ်လဲသူရဲ့ pro and con ကောင်းကျိုးဆိုးကျိုးနော်ဒါလေးတွေအကြောင်းလေးတွေကြိုပြီးတော့ဖတ်ထားပေးပါအဲ့တော့ fossil fuel ဆိုတာဒီ ancient plant တွေ animal တွေ other organic material တွေဒါတွေအားလုံးကခုနကပြောသလိုနော် heat and temperature ကြောင့် millions of years နော် underground မှာသူတို့ဖွဲ့စည်းတည်ဆောက်လာတယ်အဲ့တော့သူတို့ဘာမှသုံးမလဲ electricity generation လျှပ်စစ်ဓာတ်အားထုတ်မယ်fuel production တို့ဒီကားတွေမောင်းဖို့အတွက်နော်လောင်စာဆီတွေထုတ်လုပ်မယ်အဲ့ဒါအလုပ်ရုံတွေမှာသုံးမယ် industrial usage တွေအဲ့တော့သူရဲ့ negative impact တွေနော် positive impact တွေဒါလေးတွေကိုလေ့လာထားပေးပါအဲ့တော့ဒီ share တော့ဒီမှာ guideline ပေးလိုက်ပြီဒါတွေကြောင့်ဘာတွေဖြစ်လာမလဲနော်နောက်တစ်ခါ greenhouse နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ဖန်လုံအိမ်ဓာတ်ငွေ့တွေရဲ့အကျိုးသက်ရောက်မှုတွေအကြောင်းကိုလည်းရှာပြီးဖတ်ထားပေးပါဒီဖန်လုံအိမ်အကျိုးသက်ရောက်မှုတွေကိုဘယ်လိုထိန်းချုပ်မလဲစသဖြင့်ပေါ့နော်ဒီအကြောင်းအရာလေးတွေကိုကြိုပြီးလေ့လာထားပေးပါအဲ့တော့ဒီစာအုပ်ထဲမှာရေးထားတဲ့အကြောင်းအရာတွေပို့ပြီးတော့ကြဲကြဲပြန့်ပြန့်မင်းတို့နော်သိအမြင်ဘ ഹു တရသွားအောင်လို့ကြိုဖတ်ခိုင်းတာပါဒါတွေက internet မှာရှာလို့လည်းရပါတယ်ဘယ်လိုတွေဖြစ်လာတယ်လဲဆိုတာကိုကြဲကြဲပြန့်ပြန့်လေ့လာနိုင်နေစာဖြေတဲ့နေရာမှာလည်းပို့ပြီးတော့ပြည့်စုံအချက်လက်ပေါင်းများစွာเนาะထည့်ပြီးဖြေနိုင်တယ်ပဲနောက်တစ်ခါ energy consumption တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်လို energy တွေကနေဘယ်လိုပြောင်းလဲသွားမလဲဒီ energy တွေကဘယ်လိုရနိုင်တယ်လဲအဲ့တော့ဒီပြီးခဲ့တဲ့နေ့ကပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကဒီရှယ်တို့ energy conversion ကိုဒီရှယ်အနည်းငယ်ပြောခဲ့ဘူးတယ်energy conversion တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းဒါလေးလေ့လာထားပေးပါနောက်မြန်မာနိုင်ငံရဲ့လျှပ်စစ်ထုတ်လုပ်မှုအနေအထားလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံဟာလျှပ်စစ်တပ်ကိုဘယ်ကနေအဓိကထုတ်ယူသုံးစွဲနေတာလဲကိုတိုင်းပြည်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နော်ဒါလေးလည်းလေ့လာထားပေးပါဒီ energy အကြောင်းတွေကိုထဲဝင်လေ့လာပြီးပြီဆိုရင်ဒီရှယ်သက်ဆိုင်ရာ presentation အတွက် topic နော် title လေးတွေပေးပါမယ်အဲ့တော့ဒီ presentation လုပ်ရတဲ့ရလဒ်ကတော့အခုတကယ်လုပ်ထားတဲ့အခုလုပ်ခဲ့ပြီးတဲ့အဖွဲ့တွေဒါမင်းတို့ကိုယ်တိုင်သိမှာပါငါတို့ဘယ်လောက်လေ့လာရလဲဘယ်လောက်ဖတ်ရတယ်လဲဆိုတာအလုံးကတော့ perfect တော့ပဲဖြစ်ပါမလဲအနေငယ်တော့လူခုတော့ရှိတာပေါ့ဒါပေမဲ့မင်းတို့ဒီရွယ်လေးနဲ့ဒီလောက်လုပ်နိုင်တာရှိကျူးပါတယ်နော်ဒီတဲ့ဘကကောင်းတဲ့ presentation တွေတဲ့ကျန်တဲ့နှစ်ဖွဲ့ရှိရမျှော်လင့်ထားပါတယ် okay ဒီရှယ် roll call လေးခေါ်ပြီးတော့တန်းသိမ့်ပေးမယ်ဟုတ်လားပြန်မှန်းသွားကြပြီကလေးတွေနော်ဒီနေ့14ရက်ဟိုတနေ့ကဖြူသစင်မောင်ကြောင်းပြက်တယ်နော်ဘာဖြစ်တယ်တော့သမီးဟုတ်တယ်ဒီချက်သမီးတက်ဘယ်နေ့ရလဲ2ရက်ပြတ်လာတယ်သမီးကဒီချက်အမှတ်တွေကြီးညာတယ်လေဟုတ်တယ်ဒီချက်ပထမတစ်ရက်ကကြတော့ဘာဖြစ်လို့လဲပထမတစ်ရက်ကအရေးကြီးကိစ္စရှိလို့ဆိုပြီးတော့ဒုတိယတစ်ရက်ကကျတော့အပြင်သွားတာလိုက်သွားတယ်ဒီချက်ခွင့်တိုင်မယ်ဆိုပြီးဖုန်းကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာမေ့သွားနောက်မမေ့နဲ့နော်ဟုတ်ဒီချက်အမှတ်တွေလည်းသိပြီးပြီမှလားဟုတ်ချက်သိပြီညှော်လင့်ထားရတယ်ပိုသလားရော့သွားသလားသမီးလားဒီတိုင်းပါပဲဒီချက်သမီးအချိန်မလောက်လို့မဖြေခဲ့ရရင်များလို့ဆိုပြီးအဲ့ကလေးကရောမှန်မှန်တည်ရဲ့
Okay. Local comment. Me popoda. Present share. Me miano kinshui. Present teacher. Jizin lin le. Present teacher. Tantuda. Present chair. Present chair. Hobby. Phyu Phyu Present teacher. Hong tuda le. Present teacher. Airbrasso. Present teacher. Ye pai he. present ချက် Po nadi e. Present teacher. Pai mo. Pai. Live account ni na se.ဟုတ်ပြီလာပြည့်မြင့်မြတ် present ချက် ဧကကြာဖြူဧကကြာဖြူကခွင့်တိုင်တယ်တဲ့ teacher ဟိုလေးပြောမလို့ teacher သမီးဟိုတစ်ဘက်ကတန်းပြစ်တာလေး teacher ခွင့်တိုင်ထားတယ်တလား teacher parents group ထဲမှာဟိုတိုင်လိုက်တာ teacher မေးတိုင်လိုက်တာ နောက်တီရှယ်ပါတဲ့ group မှာတိုင်းမှဖြစ်မှာလေနော်ဘာဖြစ်လို့ ဟုတ် သူ့ရဲ့ teacher သက် ဟို ဆိုင် ကျောင်း ရာ ကပြန်ပြောပေးရအဲ့ဒါကြောင့် တီရှယ်ရဲ့ရှိမှာတော့ဘာမှ information မလာလို့နော် ဟုတ်သမီးလည်းအခုမှတတိယရအဲ့ teacher ကိုပြန်ပြော okay ပါအဲ့တော့ခုရှေ့ပတ်လို့ရမယ်နှစ်ဖွဲ့ရရဲပိုင်တို့ရရဲပိုင်တို့ဖွဲ့ရ The meal of Not where you. not it does up you. အဲ Me one. ရဲပိုင်ရဝစ်လွာရဟလား Oh, Yeah, but- yeah, but ရဲပိုင်ရဘယ်သူရလဲ အဲ့ အိုနဒီရ ရပိုင်ဘုန်းနဒီလာပြင်းမြင်းမြတ်ဖြူဒဇင်မောင် ဟုတ်ပြီနောက်တစ်ဖွဲ့ရအောင် မသိတော့ကျွန်တော်တို့ပဲ ဝစ်လွာတို့လား နောက်ထပ်ဖွဲ့ရတမျိုးဖွဲ့ရကြအောင်သမီးရလားပြည့်ရအေးကြကြပြီပဲ အဲ့ရဲပိုင်လာပြည့်ရတတ်တတ်တစ်ဖွဲ့တယ်မင်းဖွဲ့တယ်လာပြည့်လို့ပြောတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဝစ်လွာရေအားကိုးစရာဧကကြာပြကတော့အားကိုးစရာတမီးသူ့ကို inform လုပ်ထားပြီလား ဟုတ်ပြောသမီးကအခုအဲ့မှာ poster ရကြပါပြီးတော့ ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ poster နဲ့ပတ်သက်လို့တော့ဒါဒီရှယ်နည်းနည်းတော့အကြံပေးခြင်းတယ်ဒီ poster တွေကတို့ less energy usage ကိုဥတီမဲ့ poster လေးတွေဖြစ်စေခြင်းတယ်နော်ဘာဖြစ်လို့ပညာပေး poster လေးတွေဖြစ်စေခြင်းဟုတ်လားအခုနက energy consumption တွေတိုင်းပြည်နဲ့ပူလုံးရဲ့ energy consumption တွေကိုဘယ်လိုများတို့ short ချမလဲနော်ဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့နော်နေထိုင်သွားမယ်လူဘဝကြီးမှာဒါ daily life short ချရမှာလေတရက်ထဲနဲ့လည်းပြီးသွားတဲ့ကိစ္စမဟုတ်ဟုတ်လားအဲ့တော့ဒီ energy consumption ကို short ချနိုင်မဲ့ပညာပေး poster မျိုးလေးတွေလုပ်စီခြင်းတယ်နော်နောက်လာမဲ့နှစ်ဖွဲ့အဲ့ဒီပညာပေး poster ကိုမတွေ့သေးဘူးနော်ဒီနှစ်ဖွဲ့မှာဟုတ်လား တချို့ ဒီချက်ပြောသမီးမေပို့တာ တမီးတို့ poster အဲ့လိုမျိုးပုံစံနဲ့ပြောင်းပြီးတော့မှပို့လိုက်လို့ရလားရှင် ရပါတယ်သမီး ဟုတ် ထပ်လို့ရတယ်အဲ့ခုနဒီချက်ပြောတဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေ fossil fuel ပြနော် usage တွေသူ့ကိုအသုံးဘယ်လိုလျှော့ရမလဲဆိုတာလေသူ့ရဲ့ impact တွေပေါ့နော်သူ့ရဲ့ pro and con တွေဒါတွေကိုလေ့လာထားပေးပါပြီးတော့ဖန်လုံအိမ်ဓာတ်ငွေ့ရဲ့ကျိုးဆက်တွေဘယ်လိုလျှော့ချမလဲဆိုတာတွေဘာကြောင့်ဖြစ်လာတယ်လဲဆိုတာတွေနော်ဒီ topic တွေလေ့လာထားပေးပါအခု China နဲ့ US နိုင်ငံကြီးနှစ်နိုင်ငံရဲ့ energy လျှော့ချမှုကိုဘာတွေလုပ်တင်တယ်ဆိုတဲ့လေးတွေကိုတော့နောက်တစ်ဖွဲ့ရနေပြီးတော့လုပ်တင်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုထည့်ပေးစီခြင်းနဲ့အဲ့တော့ဘာပြောဒီ data တွေနဲ့ပတ်သက်တော့ရှေ့ရနှစ်ဖွဲ့ရတယ်စုံစုံလင်လင်ပေါ့ပြောသွားပါတယ်သူတို့ရဲ့ဒါလည်း test book ထဲမှာပါတာတွေနော်အရှိခံပြီးတော့သူတို့ပြောသွားတယ်နောက် internet မှာတွေ့တဲ့ဒီစည်ရင်းစရာခုနှစ်လိုက်နဲ့ပြောသွားကြတယ်အဲ့တော့နောက်နှစ်ဖွဲ့ကတော့နောက်ထပ်အသွင်တစ်မျိုးနဲ့ပေါ့နော်နောက်ထပ်အသွင်တစ်မျိုးနဲ့ present လုပ်စီခြင်းတယ်အဓိကတော့ပညာပေးအစီအစဉ်မျိုးပါတဲ့ဟာမျိုးနော်ဒီအကြောင်းအရာတွေပဲဒီအကြောင်းအရာတွေကြီးပဲထပ်နေမှာဆိုလို့သူတို့နိုင်ငံနှစ်ခုကို compare လုပ်မယ်ဘယ်နိုင်ငံကတော့ဘယ်လိုနေရာမျိုးမှာဘယ်လို short တင်တယ်လဲနောက်မင်းတို့ရဲ့အမြင်ပေါ့ဒီတိုင်းပြည်တွေမှာမင်းတို့ရဲ့မြင်တဲ့အမြင်မင်းတို့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်လွတ်လပ်စွာမြင်တဲ့အမြင်ကိုထည့်ပေးလို့ရတယ်
နော်ဘယ်တော့မှတရားမဆိုရင်ကိုမြင်တဲ့အမြင်ကိုပြောတာသူတို့တိုင်းမှာကမဟုတ်ကိုယ့်အိမ်ကနေကိုပြောနားတယ်မလားနော်တို့ Zoom class ထဲမှာပြောတယ်ဘယ်တိုင်းပြည်ကတော့ဘယ်လိုမျိုးဖြစ်တဲ့နယ်ပဲဒါကတော့အားလုံးအတွက်ပါနောက်ဆိုကြတော့သူတို့တိုင်းပြည်အင်အားကြီးတိုင်းပြည်တွေလေဒီအင်အားကြီးတိုင်းပြည်တွေကပြောရမယ်ဆိုတော့စံပြဖြစ်ရမှာဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ not about political နော်နိုင်ငံရေးနဲ့မဆိုင်ဘူးဒီစွမ်းရင်ထုတ်လို့အသုံးချမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပဲတို့တွေကပညာပေးအစီအစဉ်တွေနဲ့တို့ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက်တွေလုပ်ကြည့်ပါသဘောပေါက်လားဒီချက်ဘာလို့ဆိုလို့လဲဆိုတာအားလုံးအဲ့တော့ final ကြီးမှာကတော့တို့ဟုတ်အစနေပြီးတော့အဆုံးထိမေးမှာပေါ့ဒီ energy ခိုင်းရတဲ့ကြီးတယ်မင်းတို့သိတဲ့အတိုင်းပဲခန္ဓာတွေရမ်းများတယ်ဒီခန္ဓာတွေများတဲ့အခါမှာဒီရှယ်ဒီ textbook ကဟောဖတ်ပြလိုက်ရှင်းပြလိုက်နဲ့သွားမယ်ဆိုရင်တော့textbook ကပေးတဲ့လောက်ပဲရမှာပေါ့ခြေပြောသဘောပေါက်တယ်မလားသူပေးတာကိုကရှက်ထွင်ပြီးတော့စဉ်းစားနိုင်ဖို့တော့ကိုယ့်ကိုစာဖတ်နိုင်ရမယ်ကိုစာဖတ်ဖို့အရေးဒီရှယ်အဓိကဥတည်တယ်စာဖတ်နိုင်ရမယ်စာရေးနိုင်ရမယ်ဒီနေ့မင်းတို့ university တက်တဲ့အခါမင်းတို့ကိုယ်တိုင် thesis တွေရေးရတော့မယ် presentation တွေလုပ်ရတော့မယ်ဘယ်လိုအချက်လက်တွေကထည့်ပြီးတော့လုပ်တင်တယ်လဲဆိုအခုတည်းကအခြေခံကနေပြီးတော့လေ့ကျင့်သွားမှရမယ်မင်းတို့ရေးထားတဲ့ thesis မင်းတို့ပြုစုထားတဲ့ကျမ်းတွေပေါ့ကွာဟုတ်လားဒါတွေကကိုက evidence ကောင်းတွေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ရေးထားတဲ့ခိုင်မာမှုကိုယ့်ရဲ့ data အချက်လက်တွေဘယ်လောက်ခိုင်မာလဲဘယ်လောက်ထိနော်ကဘာနဲ့ update ဖြစ်နေတယ်လဲဆိုတာတွေပါကိုကတင်ပြနိုင်တဲ့အနေအထားမျိုးရအောင်ကြိုးစားမှာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကိုယ်နိုင်ငံတွင်းမှာတက်ဖို့စိတ်ကူးမရှိလို့မင်းတို့ဒီ IG ပညာရေးဘက်ကိုလှမ်းထားတာလေဟုတ်တယ်မလားနိုင်ငံတွင်းမှာတက်လူကအခု7တန်း12တန်းတွေတက်နေပြီပေါ့မင်းတို့အပြင်ထွက်ပြီးတော့နောက်ကဘာပညာရေးကိုလေ့လာမဲ့လူတွေဖြစ်နေတဲ့အတွက်ဒါမျိုးတွေကတော့အခုတည်းကလေ့ကျင့်ထားတဲ့ထားကိုလေ့ကျင့်ရမယ်ကျွန်တော်တို့ငယ်ပါသေးတယ်ဆိုရင်လုပ်လို့မရဘူးငယ်ငယ်လေးကစပြီးလေ့ကျင့်ထားမှဒါအဆင်ပြေပါပေါ့ဒါပြီးခဲ့တဲ့နှစ်တွေတဲ့စရင်ဒီ year 9ရဲ့နော်စွမ်းဆောင်ရည်ကမြင့်ပါတယ်ဒီရှယ်သဘောကျတယ်တချို့အချက်တွေဆိုဒီရှယ်မမျှော်လင့်ထားတဲ့လှုပ်ဆောင်မှုလေးတွေတွေ့ရတယ်တော့ဒီလိုအနေထားလေးကအရန်ကောင်းတဲ့အလားအလာပဲပေါ့နော်ကိုတိုင်းပြည်အတွက်ကိုတိုင်းပြည်မှာရှိတဲ့ကလေးတွေအရန်ကောင်းတဲ့အလားအလာပဲကြောကျင်တတ်တယ်ဟောကလေးများအခွင့်အရေးများရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်အเจ้าမှာ presentation ပြိုင်ပွဲများရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်ဒီအဒီအဖွဲ့လေးတွေနော်ထည့်ဝင်ပြီးတော့ပြိုင်စီကျင်တာအเจ้าမှာအဲ့လို challenge လေးတွေရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်ပေါ့ဒီရှယ်တို့ online ကလေးတွေမညံ့ပါဘူးဆိုတော့ပြကြတယ် online ကလေးတွေဘယ်လောက်စာနာလဲဘယ်လိုမေးခွန်းခက်မအောင်ဖြေနိုင်ကြရတယ်ဆိုတာဒီရှယ်မေးခွန်းကမလွယ်ပါဘူးဒီရှယ်ဝင်ခံပါလေမနေ့အောင်ဖြေကြရတာပါဒီရအိတ်ဆိုပိုခက်တယ်အချိန်သိမလောက်ဘူးနော်9ကတော့အချိန်လောက်တယ်ဒီရအိတ်ကပိုခက်တယ်ဒါပေမဲ့ကလေးတွေရအောင်ဖြေတယ်60ကျော်တွေ80ကျော်တွေရအောင်ဖြေခဲ့ကြတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကိုယ်ကလေးကိုချစ်တယ်ဆိုရင်မင်းဝန်တိတ်လွယ်တာမမေးနဲ့တဲ့အရန်လွယ်တာမင်းကိုယ်ကလေးကပဲကြိုးစားနေစိကအားတယ်ငါဒီလောက်ကတော့ရပါတယ်ဆိုပြီးတော့ကိုယ့်ဘာသာကောဘာဖြစ်တော့ပူတာတွက်တတ်ကြတယ်ငါလုံနိုင်တာပဲဆိုပြီးတော့မိကွန်းခတ်ထားလေးတွေ challenge အစ်စ်ကလေးတွေမြင်တဲ့အခါကျတော့ငါကြိုးစားရမယ်ငါဒီတဲ့ပုံပြီးလေ့လာရမယ်ဆိုတဲ့အတွေးလေးတွေဝင်သွားအောင်လို့เนาะဒီချက်ရည်ပဲချက်ကအဲ့ဒါပဲဘယ်သူနဲ့ရှင်ဒီရှယ်တို့ဒီ online ကကလေးတွေဒီတာနေရမယ်လုံနိုင်ကဏ္ဍဆိုတာရှိရမယ်ဆိုတဲ့အနေအထားအမြဲတမ်းရှယ်ဦးတည်တယ်ဘာဖြစ်တော့ online တက်ရတဲ့အတွက် campus တော့မရဘူးဆိုတာမျိုးအဖြစ်ကိုမခံနိုင်ဘူးသဘောပေါက်တယ်เนาะရှယ်ပြောတဲ့အနေအထားမင်းတို့အချိန်နဲ့အပြည့်ရပါတယ် campus တင်တဲ့ကလေးတွေတော့အချိန်ကပို့ပြီးတော့အပြည့်ရတယ်သွားလာလည်းပင်ပန်းမအောင်နော်အေးစစ်ကိုယ်မှာနာနေလေးနဲ့လူလည်းမပင်ပန်းစိတ်လည်းမပင်ပန်းပဲတင်ကြရတာပါကဲဟုတ်ပါပြီအားလုံး see you tomorrow နော် okay bye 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 teacher thank you teacher